Lamsogo haino hai teisa ani vlog o, tak hwnkha khe ang tukui musi paibaiwi, swrapsa haino oro achuk tongmani. Mairok khe to chayakho phungni, tak phungni 10:30 tam tongkha, 10:30 hwnkhe mairok chayakho. Tai swrapsa tongwi mai chanai. Phungo hwnkha hwnkhe watwi wajak se, watwi mese mese wai tongo. Ta hwnkha hwnkhe satung tungjak. Haphano satung tungma nokha hwnkhe kisa kosom wng tongo. Je pai gana tak hwnkha hwnkhe mai okhorma hai wngkha. Ei, belai khe maisa tina nwng maisa pai baikha. Belai kheno hwnkhe thasingo no chari pai baikha. Ta hwnkhe chwng chagana, ama hwnkhe to chai thangkha bo. Eng thakur songno aro thangjak nimontro o. Cover sumani rankha. Ebong bojai khuta boi ri paigana bono. Tak hwnkha hwnkhe mai chalaigana. Khurna baikha mui hwnkhe, omo hwnkhe chakhwi gudok, omo hwnkhe miya horni tok bahan. Abo bo gudokno. Muitu koi amo. Maitwi rok sai pai baiwi, swrapsa rok koi thangma se watwi kwlai rwkha, kisa kisa khe abo ri roi nai gana saka o. Nokha somsajak hwnkhe ba watwi wawi rwkha. Ri phwranjak tongo ro ran khna sido. Ang sarikni cha muthung tongo, cha nwngnani hinwi. Yang cha bo muthung tongo, watwi bo wawi tongo. Tong watwi. Yang khe cha muthungnani twi boksajak, kunu phan riya kho. Ani obo tinini moida kisisa tongmani nugwi rwo, hwnkhe ba abono ang tang khlaikha. Porotha da khlai chana hinaimani alu pai thungjak hwnkhe ba piyaj rwkha, hwnkhe kasing mosola bwrai, hwnkhe tai moso kwthang som rwui ang obono fry khai tongo tabuk. Tamoni sanai piyaj porotha phano mankha to omo bwtwi khlai, awang bwtwi rwkhlai mai khe khai siwangnai. Chamung tini no first time khlai nai o, chaui nai khe se sai manai bo mo hai ma. Abo sai manya ang, haino uansugui khlai nai kha to omo, bomtwi no thuthok no. Cha nang gana tabuk. Thuma da bacha kasi do bo. Thuma bacha di man cha nang nani hini. Hojri ba, cha nang gede phadi. Konai dan chamung kwtal. Thok thok thok, chai nai khe sai manan. Thok glak wng tongmani. Thogwi ma chakhala. First time swnam naimani, thubo thokha. Next time swnam phuru ang tam tam rw oro swnam phunukgano. Tei duita tongkha, abo hwnkhe ama bai mwnaini banta narwk tonmani nogo kwrwi hwnkhe ba borok sariko charwi nainai bo. Thoka sadi chamung kwtal. Ha? Thoka. Bangwi, bangwi. Kaisa bisingsa gomwi rwkha se, amo se bang thang. O tin nok bwskangni lama hwnkhe twi tor thangya jao lama hwnkhe. Duga torsina bwle yang saka to joto se tei orma phaibai duga. Chwrai rok watwi tongwi phano goyam khagwi chana phaio, chini nok bwskangni goyam. O chini nok bwskango goyam khon khon sa tongo, haikhe kwbangma watwi tongwi phano goyam khagwi chana phaio chwrai rok. Goyam khagwi. Kotor se kwrwi oro kora kora manliya na thang. Rung kainwi kha, nobar sika khe watwi sitra o yang jana khe ang yang khai kha. Miya khe watwi nobar sika khe sitrai phai o khe. Obo le belai kini tongmung wngkha ta. Gamsa ha o khiklaijak, sotro khna o khiklaijak. Oro se ram tonmani. Soklai nao kha ta. Ri wasik bai mani hamliya. Niko na hamli. Kwtal kari drop se omo wasik rijak bai. Om sap khai. Ha? Om sap khai. Biyang kha. Om sap war, ha? Om sap war. Niko nukha da. Je manwi no bo khoti khlaio, dima khlaio, tei bono a manwi phunukdi, obo sabo khlai hinwi swngjak kha, hinkhe no bo kharsina tei tongliya bo, kharwi thangsinai. Niko phunukjak kha bo kharsaka ta, ani logi logi phaima se bo kharsaka thana bagwi. Biyang thangkha nai nai gana. Manwi wasigwi. Ha? Tamni gamsa war no? Ha? Rugun, rugun, chukitoro sabde khaba, chukitoro wa. Aro chukitoro habe, na nangya. Omo simi no bo, bojang nani kati o jaga o. Obo khe bini bagwi safety wng sukha, o chukitola khe. Chini dragon fruits mungkha, khagwi chaima wngkha, khwna rogo khagwi chanai. Leta wngkha, munkha bo. Naithokma hai se wng tong sio colour. Bisingo kuphur dangno kwchak dangno sidi. Tak hwnkha khe sanja chorom chorom wngkha, watwi bo thak kha. Atengwi sat saka kisa himna hinwi phaimani. Ani ukologo tal, tal khaksa wngkha. Purnima kasuka tei khaksa wngkha hwnkhe purnima wngsinai. Aphuru khe tal pila tongthotok wngsinai. Nokha bo kosom kosom, watwi waphio nai obo horo teisa. Hwnkhe tini ni vlog omswk jora twi no wngkha. Tei andra gundra bo wng thangkha, ang bo sijakliya kaham khe. Hwnkhe nai tongmani bagwi hambai ani vlog no.